Dawtmi nulepa unau hna dam in nan um cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 15 zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Minṭe khuachung ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap panga an thi. Kanpalet peng ralzaam hna caah bawmhnak rianrang in a herh. USDP member Yangkung ramṭhen wunji U Aung Tan U a konglam an ceihpiak cang. Sac ralkap a zaleng in AA ah an i dor. Thi ding in bia an khiahpiakmi cungah rawl ulh in duhlonak a langhtertu thongtla pahlei khat cu hrenhkhumh an tong timi tlangtar pawl kan chim lai. Minṭhek khuachung ah kahdohnak a chuak, sac ralkap panga an thi timi tlangtar a hmasa bik ah kan chim lai. Chin ramkulh Minṭek khuachung June ni 14 zinglei ah sac ralkap le CDF Minṭek karlak ah khuachung kahdohnak a chuak i sac ralkap panga hrawng an thi tiah theih a si. Sac ralkap pawl hmunhma an khuarnak Minṭek khualuhnak keih cu CDF Minṭet nih an kah. Bawmh ding in a rami sac ralkap pawl zong Lawaka zung pawng ah an kah hna i pathum an thi, panga nih hliamhma an tuar tiah CDF Minṭet nih thawng a thanh. Zinglei suimilam pakua le cheu ah sac ralkap le CDF Minṭet karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi i pathumnak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Kahdohnak a chuah hnu ah Minṭet khuachung infantry 274 le Ceuṭhu lei in hriamngan voi kua hrawng an kah i pahnih cu Pawngte khua pawng ah a tlak caah a rawkmi um le um lo kong hlathlai lio a si tiah CDF Minṭet nih a thanh. Kanpalet peng ralzaam hna caah rianrang in bawmhnak an herh. Chin ramkulh Kanpalet peng ah kahdohnak nifatin in a chuah caah khuate 11 in mipi hna an zaam i rianrang in bawmhnak an herh tiah Kanpalet mipi uknak phu nih June 13 ah a thanh. Kanpalet peng chungah Ceuṭhu Kanci lam in kahdohnak a rak tuahmi sac ralkap pawl le CDF Kanpalet phufonh hna karlak ah kahdohnak a chuak i cu lam cungah a ummi khuate 11 in mipi 1500 in 2000 karlak nih inn le lo an zamtak tiah a langhter. Ruahkhannak, facang le puan a rannak in kan herh tiah mipi uknak phu rian ngeitu pakhat nih a chim. June ni kua Chinlepmun khuachung ah sac ralkap pawl hmunhma an khuar i mipi ngeihmi thilri pawl an hrawh tiah theih a si. Cun June ni 12 zong ah Ampung khuachung ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl nih ralzaam hna caah chiahmi facang pawl an khanghpiak hna. Mipi inn an baoh i thilri tampi an hrawh tiah theih a si fawn. Mipi uknak phu nih ralzaam hna caah bawmhnak pek a rak si ko nain an i zat lo caah ramchung ramleng nih bawmhnak pek rih ding in nawlnak an langhter chih. USDP member Yangkong ramṭhen wunci U Aung Tan U a konglam an ceihpiak cang. Sac ralkap nih lunghrinhnak he an rak tlaihmi USDP member a si i Yangon ramṭhen Wunci U Aung Tan U cu sac biaceih phu nih a konglam cu an ceih cang tiah theih a si. U Aung Tan U hi Yangon ramṭhen chawlehnak lei wunci a ṭuan lio March ni 23 ni ah an rak tlaih. Amah lawng si loin midang zong an rak tlaih chih hna. Anih hi cu ziknawh a ei tiin tazacuai a si tiah sac ralkap lei hna nih an chim. Tutan ah a kong an ceihmi cu atu lio a tlaihmi a rian Yangon ramṭhen chawlehnak zung wunci sinak in an dinhternak kong June 13 ni ah khan an langhter. U Aung Tan U hi anmah ralkap party USDP a si i 2020 thimnak ah a rak i tel ve nain a sungmi a si. Uknak chuh hnu ah Min Aung Hlaing nih wunci sinak a pek chommi a si. Sac ralkap a zaleng in AA sinah an i dor. AA sinah sac ralkap a zaleng a zammi pawl an i dor kong nizan June 14 ah tuahmi thawngfianhnak ah AA in chimnak nawl a ngeitu Khaing Tu Kha nih a chim. Sac in a rak zammi ralkap pawl cu a si khawh chung in minung hawi zawnruahnak he an bawmh hna pinah umnak hmun zong an timhtuahpiak hna tiah AA in chimnak nawl ngeitu Khaing Tu Kha nih a chim. Sac in a rak zaammi hi minung zeizat an si fiang tein chim ding ah timhtuahnak a um lo kong a chim chap. Mipi a that lengmangmi sac kuttang i um duh ti lo ruangah mipi hriamtlai hna sinah aa dormi sac ralkap le palik an um bantuk in NUG sinah aa dormi sac ralkap le palik thonghra deng an um tiah NUG Prime Minister Maung Win Khaing Tan nih a chim kong Khet Media in kan theih. Thi ding in biakhiah piaknak tuahmi cungah rawl ulh in duhlonak a langhtertu thongtla pahleikhat hrankhumh an tong. NLD Parliament hlun U Phyu Zeya Taw, 88 sianghngakchia U Jim Mi tel in minung pali sac ralkap nih thih ding in bia an khiahpiakmi hna cu an lungtlin lo ruangah innsing thonginn chungah ramkhel lei thongtla cheukhat nih rawl ulh in duhlonak an langhter caah an hranhkhumh hna tiah ramkhel lei thongtla hlun pakhat simi U Htun Ci nih a chim. A luancia June niriat ah Tapi sang number pahnih ah chiahmi ramkhel lei thongtla pahleikhat rawl ulh in duhlonak an langhter i thonginn nawlngeitu hna nih an hremmi hna zong an um tiah thongtla he aa naihniammi hna chimmi cherhchan in U Htun Ci nih a chim. Duhlonak an langhter lio ah tukvelh an tong i hliamhma tlawmpal an pu. Atu cu an pahleikhat ning in hrenhkhumh an tong. Duhlonak an langhter ni June niriat zanlei ah an tukvelh hna. Tukvelh a tongmi a tam deuh cu zulhphung number 505 in sualphawtmi an tam. Tukvelh a tongmi hna cu a leng ah thawngpang nan chuahter a si ahcun tiah an tlerhkhawn hna. Thonginn nawlngeitu hna nih an tukvelh hna ruangah hliam a tuarmi an um nain thil sining fianghlang tein theih a si rih lo tiah a chim. Ramkhel lei thongtla pahleikhat rawl ulh in duhlonak an langhter ruangah hrenhkhumh an tong timi thil sining a um lo tiah June ni 14 ah thonginn lei chimnak nawlngeitu U Khin Shui nih a el ve. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan Facebook page ah mithar na si ahcun like le follow le share nak in thazaang kan pe ve.